Prynhawn da bawb sy'n gwrando, croeso I podcast arall gan Hansh, Rhys Gwynfor ydw I. A Gareth Orangutang ydw I. Na fo, ie, yeah. Fel ydych chi wedi gesio a clywed neu weld os ydych chi'n gwylio, mae Gareth Orangutang yn ymuno fi prawn ma. Am sgwrs bach, jyst I roed y cyd-destun, lle denu dwi yn fy nghartre yng Nghaerdydd, yn y swyddfa, lle dwi'n gweithio o ddydd. Gareth, ti fyny yng Nghaerdydd yn dy swyddfa makeshift di, wyt? Ydw, dwi'n dre yn studio slash games room slash swyddfa fi. A sy'n mynd, di pobeth yn iawn gen ti? Ydy, ti'n gwybod be? Mae'r lockdown ma bach yn ddigalon, ond cyn bellio dwi'n cadw brysur, di o'n bad. Ie, yeah, dyna sy'n bwysig, da. Dwi'n bod o'n bwysig ar gyfer iechyd meddwl I, jyst cadw'n brysur a ffeindio pethau I wneud. Ie. Yeah. Ie, yeah, hollol so, dwi wedi bod yn gwneud fideos flat out I Hansh, dwi wedi recordio dau fideo rhywun. Ti wedi gwneud dau fideo do dros yr 5-6 wsos dwi'n thyma? Ie, yn y 6 wsos da ni wedi bod mewn lockdown, dwi wedi gwneud dau fideo, so dwi eitha proud o fi fy hun. Ie, yeah, be oedd y fideos yna? Call out ydych chi'n cyntaf I pobl gyrru lluniau iddo fi I fi cael reviewio lluniau nhw. Ie, yeah, ie. Yeah. A wedyn yr ail un oedd y fideo fi reviewio lluniau nhw. Ah, oh, cool. Oedden nhw... Ie, yeah, nes I weld. Ie, yeah, rhywun fideo oedd o rili de. Ie, yeah. Ie, yeah, ond na, oedd yr ail yn lot hirach ac oedd ne lot o luniau gan bobl oedd di gyrru nhw mewn hwnna. Oi tad. Oedd o'n cool, mae werth mynd I weld hwnna, Oriel Gareth. Oriel Gareth. Oriel Gareth, mae ar Hansh, ar Facebook ac ar Twitter. Mae'r llun isa yma, gan Beca, mae hi wedi gwneud cerflun gwerth chweil. Mae'r fframio yn neis yndi. Cwmwl yn un gornel efo chydig o seagulls, hael yn y gornel arall. Mae'r gwair angen torri ac mae yna cwningan suspicious yma. Yn y gwaith gwyrdd drwy'r ddymol basgiad masif llawn mwyaf amrywiol. Mae yna gymaint o details yma, dwi jyst am Cymru nhw I gyd I fewn am funud. Ti'n gwybod beth, dwi wedi bod yn chwarae dipyn o gemau yn ddiweddar da ar fy ffôn. Ie. Pa fath o gemau? Hynna ti wedi bod yn ei cadw brysur? Dwi wedi bod y sleif ei ffwrch yn gweithio. Flat out o swyddfa fi. Ie. Yeah. A ti wedi bod chwarae games ar dy ffôn? Do, dwi wedi bod chwarae games ar y ffôn. Ond ti'n gwybod, just off ar dau ddyn nhw dwi'n ddim yn rhywbeth. A, beth ti wedi bod chwarae? Na, joc. Wel, na ddeithi ti. A dwi'n gobeithio bod hyn yn... dwi ddim yn hysbosebu achos dwi'n adolygu, ie? Yeah? Dyna di'r deal? Ie, yeah, da ni'n gofio getwyr fi siarad o wbath cyn bella. Da ni'n dweud bod ni'n adolygu fo. O, iawn, oce. Okay. Wel, dwi newydd gychwyn neithiwr da. Yeah. Game o ran o... Brothers. A Tale of Two Sons. Sgyn ti brawd? So mae hon... Na, guys. Oh, so mae hwn yn novel ti, chdi? Mae o'n ynddi. A beth sy'n digwydd ydy, ti'n gorfod rheoli dau gymeriad ar yr un pryd yn y gema. Un efo bob bawd? Dau frawd, da. Dau frawd, ie. Yeah. Dau so bawd? So ti'n rheoli nhw ar yr un pryd ar bob ochr I dy ffôn efo ffa joysticks bach gwahanol. A mae efo ffa... Game Adventure Puzzle. Mae yna gerddoriaeth rili really neis yn efo. Mae yna olygfeidd, ysblenydd. Mae'r graffeg yn neis ac yn gentle ac yn ffa cartwni. Ond eto yn eitha realistig efo lot o ddŵr a pistill ac afonydd a falle. A ti'n mynd, dwi dan y ddeiar ar hyn o bryd. Dwi yn eitha cynnar I mewn i'r game. Ond ti'n gwybod beth dwi'n mynhau o? Mae yna'n rili... Ie, mae'n rili... Mae'n eitha fo ffa pes neis ar y deg iddo fo. Mae rhywbeth eitha sweet amdano fo. A dwi'n meddwl na y stori ydy bod ti ar mission I ffindio I fynd I nôl meddyginiaeth angenrheidiol I dy dad, dwi'n meddwl. Dwi. A dyn ti'n mynd drwy rhyw fyd tywydd teg lle ti'n gofo, lle ti'n dod ar draws cewri a pethau felly. Yeah. So, Brothers, Tale of Two Sons, dwi'n joio fo. Da iawn. Ar Android. Chwarae rhywbeth? Ar Android mae hwnna, ie. Dwi'n meddwl bod o ar iOS hefyd. Ie, ar hen iOS dwi wedi bod chwarae Polytopia.
Polytopia, dyth ei am Polytopia, Gareth, beth yw'n... O, mae ar gael ar Android hefyd, a be ydi, ti'n rheoli tribe, a mae o'n turn-based strategy game, lle ti'n trio rheoli map. O, okay. A mae o'n nice and quick game, yn edrych yn ffantastig. Dwi'n gwybod bod two brothers edrych chi, David, wedi sbio'r screenshots o'n nhw. Ond, ia, check allan yeah. Polytopia hefyd, mae hwnna'n hwyl. A allu di cracio trwy'r game mewn, ta hanner awr, braf. O, reit, oce. A un arall dwi wedi bod yn chwarae di Terraria. Ti'n gweld am hwnna? Na, dwi'n gweld am hwnna. Mae debyg iawn i Minecraft, ond dydw i ddim chweith. Ond mae'n really cool. Yeah. Cool. Ydy o fatha pixelated blockiau? Ie, yeah, sort of a classic Minecraft look na iddo. Ti'n gweld, mae'n fatha pixel art, 8-bit sort of. Yn fawr eithaf chyfa gêm sy'ch chi wedi cael ar y Sega Mic Drive neu rhywbeth. Ond beth sydd am dan o'r ydy faint ti'n gallu gwneud yn o'r mewn fatha eitha open-ended. Ti'n mainio, ti'n craftio, ti'n buildio tu i chdi dy hun o bethau a wedyn ma'na fatha monsters yn dod yn nos. Ond mewn rili da. Waw. Mae pethau yr 8-bit a fatha pixelated a falle yn a retro look yn ffasiynol iawn o ran games ffone symudol o beth dwi'n gweld y ddim ag arall. Yndi, maen nhw wedi bod, ond maen nhw hefyd fatha, ti wedi chwarae fatha gema fatha sy'n best ar rhaglen i teledu achos nhw'n licio yna hynna. T'i gwybod beth, dwi wedi bod yn meddwl, dwi wedi bod yn chwilio am rhywbeth fel, dwi'n meddwl, fa Lord of the Rings neu rhywbeth, ond o'n i'n methu ffeindio rei, fa go iawn, official, lle. Na, peth na, os dwi'n licio, os fysa rhywun yn ei gêm, mae fo fi yn o fo. O, oce, ie. Be fysa'r gêm? O, fysa... Alla, os ni'n gallu gofyn cwestiynau. O. Ie, fatha The Chess, ydy sti. Ti'n ei chwarae'r gêm The Chess? T'i gwybod beth, dwi newydd lawr lytho, newydd brynu The Chase, sef gêm ar dy ffôn yn based ar rhaglen dyledu boblogaidd. O, gyda llaw, mi oedd Brothers yn costio pres hefyd, fel swn i ddweud, ddim gormod, dwi'n cofio faint. Dwi'n bint allai? Ie, dwi'n cofio faint mae Terraria a Polytopia yn costio, ond maen nhw ar gael ar mwy na un platform a maen nhw yn costio mwy siwch. Ie. Yeah. So, pan ti'n chwarae The Chase, da, beth ti'n neud ydy ti'n... peth cyntaf ti'n neud ydy tynnu fatha 5 neu 6 selfie o ti dy hun. Felly ti'n tynnu selfie o dy hun yn meddwl, tynnu selfie o dy hun yn ateb, tynnu selfie o dy hun yn dathlu, a tynnu llun o ti yn drist, math o beth. A wedyn, maen nhw'n iwsio'r lluniau yna drwy'r gêm wedyn i chwarae'n erbyn y chaser o falle. A dwi'n eitha'n joio hwnna. Mae hwnna'n gêm o'ch dda. Mae Easy... Mae round easy yn eitha anodd. Ti'n gwybod beth? Mae easy yn anodd. So dwi heb fod i fatha yr cwestiynau canol na'r i anoddau eto. Ond mae easy... Ti'n gwybod beth? Dwi eto i ennill pres ar easy. Ti'n gallu ennill pres gwyr? Na, di o ddim yn pres gwyr yna. O, gytid. Ond ti wedi bod yn gwneud dipyn o pub quizzes a falle yn ystod yr lockdown yma, Gareth? Do, dwi wedi bod yn gwneud dipyn o pub quizzes ar fatha WhatsApp a Zoom a pethau. Ie. Yeah. Ti eisiau gwneud pub quiz ydyn rhywun? Sgen ti gwestiwn e? Oes, gen i fi amball i gwestiwn o pub quiz bethau nes i. O, gwan te. Os dyn nhw gen ti'n handi fanna, nhw'n gwneud ambell un a geith pobl adre ateb hefyd, ie, wrth rando slash gwylio. Iawn, oce, okay. So pa i ddod eid ateb allan yn ychel, jyst pondro, oce? Okay? Oce, okay, neu pondro. Iawn, oce. Okay. yn y llyfr Peter Pan, be ydy cyfenw Wendy, John a Michael? Disgwyl chdi pondro bach o fanna? Ie, yeah, dwi'n pondro, tra fi neud hyn ffa... Ti'n sgwennu rhywbeth awr? O, tra fi sgwennu nhw lawr? Wel, na, neu cofio nhw, ia. Mae yna tri cwestiwn. A, reit, oce. Na i sgwennu nhw lawr? Oce. O, sgwennu, oce, mae gen i le ar y papur o. Iawn. Dwi'n mynd i sgwennu... Oce, cwestiwn hi fi'n. Iawn, dwi'n sgwennu. Ac okay, rhif 2. Pwy nath rhyddhau autobiography slash memoir o'r enw
My Bookie Wook. Syth mewn efo hwn. Chdi gwybod na oedd yna chi hawdd? Dyn ma'n dyn hawdd os ti'n gwybod na di gwerth. Ok, a cwestiwn 3. Faint o cwysa cerddad sy'n gyno lobster? Hwna bach yn tricky, achos dwi ddim eisiau just appendages, achos mae'r claws hefyd yn appendages, ond dwi eisiau faint o cwysa mae'r lobster yn eisiau i gerddad efo. Ok. Iawn, ti'n barod am y retebion? Ie, sut ti'n gwneud hyn? Ti'n just mynd i ddallan yr ateb cywir, neu ti'n gwneud fi... Na, be ti'n meddwl oedd cwestiwn un? Be ti'n meddwl ateb cwestiwn un? Mi ddylswn i wybod hwn. Ac un cywiriad bach, ond dwi'n gwybod bod o wedi bod yn lyfr wedyn, ond drama oedd oedd Peter Pan o'r iddiol. OK, sorry. Hynna di ateb chdi, drama oedd o'r iddiol. Na, ci. Na, ddim yn... Na, jyst cywir o'r cwestiwn oedd hynna. Reit, dwi ddim yn cofio. So, dwi di rhoi gas i lawr. A be di'ch gas? Sonid, gan mi jyst gweld... Wendy... Wel, gyntaf ni eisiau rhoi Darling i lawr. Ia, ti'n gwir! Go iawn! Ia, Darling, Wendy Darling, John Darling, Michael Darling. T'n gwybod beth nes i ddim i groeso allan. Da iawn, Chris. Da ni oedd o Darling, o, da iawn. Dwi'n falch. Oce, be gys ti fel ateb i cwestiwn 2? Pwy sgrifennodd yr hynna'n gofiant My Bookie Wook, Russell Brand? Ia, Russell Brand. A cwestiwn 3? Reit, hwn oedd yr un tricky da. Felly, dwi'n meddwl mae unnau yn 6 neu'n 8, a dwi wedi roed 8 i lawr. Ti gwir? Wei! Ia, 8 coes cerdlad. Waw, 3 allan o 3 yma na chi sgwyd foch. Ia, do, ges i 3 allan o 3 da. Alla bod y brysio fyny ar the chess, man, wedi helpu chdi efo'r coes ma. Yn dim braid, dydy. A gan bod hwn yn cael ei ffilmio, cofio'ch mynd i YouTube i wylio fo, os ydych chi eisiau gweld ni'n siarad. Gallwch chi weld bod fi hefod yn googlo nad i'n byd yn ystod hynny. Ie, checkwch bod chi sy'n mynd twyllio. Ie, checkwch rhaid gofn. Diolch am hynny, Gareth. Nes i joio'r quiz na. Hwn oedd quiz Gareth. Ie, oedd hwn yn da. Ti'n gael be, wan bod fi wedi gweld yr syniad in action, dwi'n gallu gweld bod o'n fformat fysa'n gweithio'n wych ar gyfer y tyledu. Diolch. Os da chi adra eisiau neu quiz, newch ein, sy'n yna'n hwyl, a allan neud chwys gwynfo a chatab cwestiwn o'ch chi. Wyt ti di ystyried neud pub quiz i'r cyhoedd lle? Chos dwi'n cymryd bod ti di neud rei adra i dy ffrindiau do. Do, dwi di neud rei adra i ffrindiau. Ie, os dwi'n gallu neud un i'r cyhoedd person. Os oes chi licio gweld hynna, felly os ych chi gallu gadael comments a reviewio hwn ar iTunes o bethau, a just gadael comments ar y fideo ar YouTube a Facebook, a just gadael ni wybod os oes chi licio gweld quiz Gareth, a efallai nhw'n ei wneud o ddigwydd. Mae yna theme tune oes. Oes, ti eisiau, oes, dwi heb glywed o. Ti heb, mae ar album fi. O, oes, wrth gwrs. Oes, ar album gyntaf Gareth. Na, be nes di alw'r album gyntaf? Album gyntaf, Gareth. Just album Gareth, dwi'n meddwl. Album Gareth, ie. O'n i'n misio fatha, dwi'n meddwl, o'n isio roed album gyntaf nes yna ni'n pleio bod rhaid i fi gael ail album. Pse, a hynna di rei tricky, da. Hynna, ie, hynna di'r tricky second albums na, maen nhw'n ffwa. Tricky second albums, ie. Fan am y pobl yn ffeilio, de. Fan am, maen nhw'n disgyn, de. Hwna di'r hurdl, de. Hwna di'r make-up break, a ffwa, dwi'n siŵr os dwi'n barod am break i ddidd y gwych. Na, hollol na. Na, ti ar ffa'r yw upward trajectory ar un o bryd, a ti'n barod i ddol awr, na gwyt? Nope. Maen nhw'n deud, mae... Cari mwyn. Na, cari di mwyn. Ond ysbyn dweud, maen nhw'n dweud mae rheswm bod yr ail album mor anodd ydy, ti da bod ti'n rhaid album gyntaf ond ti'n 25, mae hynny'n golygu rili bod ti wedi cael 25 mlynedd i sgwennu'r album yna, a wedyn ar ôl rhyddhau'r album yna mae gen ti 6 mis neu flwyddyn i rhyddhau'r ail album.
dwi'n gweld. Ond, be mae'n olygu ydy os di'r album gyntaf wedi bod yn hits, da? Ie, yeah, ie. Yeah. Mae well, bron, bod ti'n cychwyn efo ffa' rhywbeth eitha llwyddiannus, a wedyn dringo fyny, da. Ie, yeah, definitely. Pan rhyw beder album, erbyn ti rhyw beder album i mewn, ti'n, a ti'n enwog dros y byd. Hefyd, dwi'n teimlo bod o'ch busnes, os ti'n neud album gyntaf pan ti'n 25 neu beth bynnag, ti'n mynd rili mynd i roi can ar gyfod ti'n disgwynu pan ti'n bedwach neu bim poed na, diw'n mynd i fod y ddau ond. Na. Mae'n probably mynd i dal gael cynion ti'n disgwynu yn y chwe mis dwytha, hyn o'r sydio'n album gyntaf chdi. Dwi'n gwybod. Wel, pwy ti'r ddau album chi'n gwynu o'ch? Wel... mae gen i ganeuon newydd sydd angen i recordio. Dwi o'n i wedi sgwennu cyn y lockdown, wrth gwrs allai ddim... A dwi'n bedyn nhw'n mynd i sens sgwenna? Na, ddim yn... Dwi'n i gyd yn cynion am mynd i pub a pethau. Ie, ynda, yna canol fan eitha garddio. Mae nhw'n gyd am yffa rhyw fywyd a rhyw fyd dystopian rhyfedd dyn ni ddim yn ei gofio na gen i adnabod bellach. Ie. Classic. Classic, ie. Ei, cyn i ni ddod o'ch podcast yma i bain. Ie. Chos dwi yn teimlo bod da i wedi cael digon hwnnw. Wel, dyn ni wedi siarad am 19 munud. Ie, mae hynna'n classic podcast yn di. Fe, sa ti'n gallu mynd bach i rach fyd os ti eisiau? Be, 10 munud arall. Wel, mae hynna'n mynd o fo, nid y taclus i hanner awr, bysa. Ond, gwrdd i'n gweld sy'n mynd, da. O, be o ti'n mynd i ddeud, sori? O, jyst boi'n mynd i fynd. O, reit. O, ti'n mynd i ddeud cyn i fydd o'r podcast mewn i ben, dwi'n mynd. Ie. Yeah. Alli di gorffain hwn off? Na. Dwi'n mynd i ddod ben yn hyn, Gareth. Na, oce. Na, dwi'n Wel, ie, nhw i ddod i fynd o chydig, ie. Mae gen i gwestiwn arall i ti da. Ti'n deud bod ti wedi gwneud dwy item i Hansh ers i'r lockdown gychwyn. Da. Hyn i di'r itemau sydd wedi cael ei dangos ar Hansh. O, ie. Wyt ti wedi gwneud itemau eraill sydd yn aros i fynd allan neu... Wel, Chris, ti'n gwybod yr ateb i hwn, da ni gweithio fe'n gilydd. Dwi wedi pitio dros, sy'n ei ddeud, 300 o syniadau. I'r top dogs, y top brass. Ie, ty 300 o'n edrych yn ei ddeud. Yn yr 5-6 o'n sys dwythna. Gareth, gael jyst torri draws di fan yn sydyn, da. Pan wyt ti'n deud pitcho, mae pobl adre yn mynd i gymryd, mae beth ti'n olygio pitcho ydy gyrru syniad bach, drafft bach o syniad, paragraff, dwi eisiau gwneud yr item yma lle dwi'n gwneud hyn. Ie, fel yna. Ond ti'n gweithio yna, ce? Ie, fel yna, fel yna, mae'n fod i weithio, da. Ti'n ei rhyw... Iawn, dwi wedi bod yn ffilmio nhw i gyd. Ie, ti ddim yn bodro efo pictures na, ti jyst yn ffilmio nhw. Wel, hyn ydych chi'n, Chris, dwi'n boi eitha visual. Dwi'n teimlo bod weledigaeth fi yn gweithio well pan ti'n gweld fi. Dwi'n ddim cweit y gweithio gystal ar papur. O, siarad am papur, mae hwnna'n un o syniadau fi. Be ydy'r syniad? Dwi wedi ffilmio fy hun yn bita gwahanol types o papura. Just i weld pa'n di gora o ran blas. Right. So, sol gwahanol papur yn sydio? Yeah, envelopes, bills, papur ruled notebook papers, stock, A4 stock, printer paper. Yeah, just i pwnnw bob dim, really, post-it notes. Yeah. Yeah, so menus, dwi'n bod yn bit o menus, cos mae lot o menus i takeaway sydd ar hyn o bryd ar gai. Yeah. So, weithiau mae bit o llun o chow mein, gystal o bit o chow mein. Oh, okay. Wel, dyna byw ni'n gobeithio, anyway. So, ti wedi ffilmio'r eitem yma? Da. Ti'n gyrru fo i... Ffilmio fo, gyrru fo fewn i'r top dogs. A nath nhw ddweud, pam bod chdi di, beti hyn? Ie. Nath nhw'n deud, oedd o gyd ar ebos, ond dyn nhw'n lot o lipsesies. Oedd o'n mynd fatha, be, dot, dot, pam? Ie, dyn nhw'n arwydd da. Pam, gwestiwn mark. Gareth, gael jyst gofyn da, o ran diddordeb, be oedd dateb di i'r cwestiwn pam? Laff.
laugh. Oedd y laugh? Oedd y laugh. O'n i'n meddwl bod y fideo rili da. Gan bod yr item ddim yn fynd allan, da, wyt ti'n gallu deitha ni pa bapur oedd ymlasu orau? Neu, Gareth, ydy o'n syniad gwell os ydy pobl sy'n gwrando ar hwn neu'n gwylio hwn yn meddwl bod sy'n nhw'n licio gweld yr item yna. Felly sy'n nhw'n gallu petitionio neu... O ia, ia, os ydych chi eisiau gweld cwys Gareth a Gareth yn bwyta papur, mae yna cyfres o 5 o'r fideos yna, dwi'n nhw heb, dwi'n mynd allan eto. Ond ia, checkwch comments, gadwch comments a just dweud, please gael weld Gareth yn bwyta papur. Neu os ydych chi eisiau cynnig pethau eraill i fi fita a reviwio, fydwch chi hefyd gadw comments ydy hynna. Nawr ni crybwyll y comments i gyd, dwi'n meddwl, nawr Chris. Ie, gwnawn. Gwnawn, bendant. Nawr ni bendant ddim wneud ydy just deletio'ch comments. O ia, na, nawr ni'n wneud hynny, na. Na. Gai jyst gofyn cwestiwn, da Gareth. Ti eisiau mwy o syniad a dwi fi gael? Wel na, cyn hynny, dwi eisiau gwybod, dwi eisiau ffigurau, faint o eitema wyt ti wedi ffilmio a sydd wedi cael ei gwrthod? Wel, 302 dwi wedi ffilmio. 302 o eitema? Ie. Yeah. A mae'n ddau o hynny wedi bod ar hans. Ddau o hynny wedi cael ei wneud. So, gwaed i mi jyst wneud bach o mathematics o'ma. Ie, yeah, cymryd amser. 300 heb dim gael ei... 300 wedi cael ei rejectio. So mae gen ti 300 syniad ag eitem wedi ei sgwennu, ei ffilmio, ei olygu a yrru i'r Top Dogs. Ie. Yeah. Yn barod i fynd. Good to go. Be oedd yr un gorau gen ti allan hynna? Ti di sôn am bita papur. Be oedd yr uchaf bwyntiau eraill? Mae yna un lle dwi yn trio chwarae'r recorder trwy trwy un fi. Reit. Oedd hwnna oedd yr un gysi mwy o hwyl efo. Ie. Yeah. Achos... Mae'n gymryd i ti ffilmio rhywbeth hwnna? La, dwi'n mor, chi'n 5 munud. Ie. Yeah. So ti'n neud ambell un mewn diwrnod yn amlwg achos bod gen ti gymaint ond yn nhw? Diwrnod gorra fi oedd actually y disil sy'n nhw i fod. Ia. Yeah. Nes i ffilmio 50 o'i tema. Waw, mae hynny'n lot dydi. Yndi. O'n i eitha prawd o fi fel hyn. Ie, yeah, goel ei. Ti dan bach mwy o uchafbwyntiau ni o'r catalog anhygoel ma o ei tema gwrthodedig sydd wedi bod yn ei hel. Ok, iawn. Disil, nes i cyriad mewn ffwton fwy na'n fideo un. Fideo 2, nes i troi pob un lamp yn y tu ymlaen a troi nhw off eto a taimio fi fy hun yn neud o. So hwnna fideo 2. Fideo 3, nes i paint y wal. A wedyn fatha rhaid i oedd, so pobl yn gallu gadael comments ar beth sy'n gallu paintio nesa. Ella wal ar rall. Okay. So nes i ffilmio dy hun yn paint y wal? Do. Paliw? Paliw, just gwyn. No, yeah, dim gwyn, bwysyn, sorry, dal i fynd. Ia, yeah, gwyn a chwyn. Yeah. A wedyn, ia, yeah, fideo, pe hwnna, tri, pedwar, nes i sbio trwy twll mewn ffens. Ia. Yeah. Pimp, nes i weifio allan o ffenast a gweld pwys a weifio yn ôl. Ia, yeah, neis. Chwech, nes i... Dys ti weif yn ôl? Na. Chwech, nes i wneud expose. Oedd hwn eitha cool. Nes i fynd neud deep dive, llwyth o research i just trio ffeindio allan pwy di manager Tottenham Hotspur Football Club. Right, okay. So mae o fatha documentary, lwyth y rhw, expose, type o beth lle o'n i'n sort of trio mynd i mewn i'r nitty-gritty, trio gweithio allan pwy di manager Tottenham Hotspur Football Club a solfio'r mystery yna. Ie, oedd ti'n... oedd ti'n cael ei wisio'r wei neu hyn? On. So nes i... Faint oedd y fideo'n bara? Ti'n munud a hanner. Lot o build-up oedd yn y diwedd trwy allan o Jose Mourinho, ddo. O, oh, reit, oce. Okay. Yeah, do hwnna ddim yn gyfrinach nag yn ddirgelwch, really, nag oedd i neb arall. Na, ond o'n i ddim yn gwybod cyn wneud y fideo pwy oedd y manager. Oce, okay, felly just... felly, yr eitem yma oedd just ti'n googlo rhywbeth? Na, ond o'n llwyth o build-up. Nes i creu dirgelwch, Rhys Gwynfor. Voice-over, okay, footage, black and white, beth o fel yna, oedden nhw'n dweud, pwy ydy? Pwy ydy? Chiolwch?
Tottenham Hotspur Football Club. Mae Tottenham Hotspur Football Club yn clwb pêl-droed, ond pwy ydy'r rheolwr? Da ni ddim yn gwybod. Mae Gareth yn mynd i ffeindio allan. A wedyn oedd just fideo fi'n gwglo fo, a Jose Mourinho oedd o. So, be oedd ti... Neu di ail-greu diwedd y fideo yn ymwneud i wan. So, be fysyn ni wedi weld, be fysyn ni wedi glywed, os fysyn ni wedi cael gweld yr item yma. OK, wel, yn y shot o fi sbio mewn ni... OK, so ni ar laptop, Lein. Ie. Ar laptop. O, Jose Mourinho, diol. Wel, mae hwnna'n eitha... Mae hwnna'n dipyn o ddiwedd i item, dydy. What, mae'n ddiwedd? Be arall ti... Yndi, mae'n ddiwedd, yndi. Yndi. Anyway, nes i... Ti eisiau mwy? Wel, rho un bach arall, yni. Nes i neud fideo cwcwri. O, oh, clas. Be nes ti goginio? Serial. Okay. Dwi'n meddwl y problem efo'ch fideo yna oedd bod ni ddim yn fod i enwi brands. Os na, eto, os na, da ni'n sort of adolygu nhw'n iawn. Ie, ie, ie. So, heb enwi brand, cera ni drwy'r item yma, yr item goginio, fel ti'n alw o. OK, wel, so, nes i gael box o cereal a bolan. Mm-hmm. A wedyn, o'n i'n siarad i gamra yn ystod yn ei gyd. So, helo, croeso i, coginio fo garedd. Heddiw, dwi'n mynd i wneud bolan o, a wedyn nes i enwi'r cereal. Ie. Yeah. A wedyn nes i ddeud, cyntaf, dych chi angen bolan. Wedyn, dych chi angen box o'ch cereal, nes i enwi'r cereal eto. Oedd o'n mwyth o adwch ti Coco Pops na byd. O na. O na, o na, o, dwi'n enwi fo, o, blipio na. Ie, blipio na. Oce, a beth yw'n digwydd wedyn heb enwi'r brand eto? Nes i fita bolan o cereal. O, llefrith. Nes di anghofio? Do, nes i anghofio yn yr eitem. Nes i anghofio yn yr eitem neu llefrith ar top fo. So, Gareth, ti'n deitha un, mae'r unig broblem efo'r eitem anhygoel yma oedd yn dysgu pobl sut i goginio brecwest Mithlan oedd bod ti'n enwi'r cereal ormod. O'n i'n enwi'r cereal yn ormod a nes i ddim dilyn o'r recipe yn gwyr. Be nes ti'n neud yn anghywir? Nes i ddim rhoi llefrith yn y bolan. So nes ti'n just bita nhw'n sych? Nes i just bita nhw'n sych. Pam sa ti'n... Pam sa ti'n... Pam sa ti'n di... Pam sa ti'n di cychwyn eto, ffilmio fo eto? Chos mae'n swnio sef o mond i cymryd ta 30 gilydd. O gynnu fi mamsach! O gynnu fi 43 o syniadau eraill i ffilmio! Oed. Felly, be oedd o'r reit o ti'n mynd yna nhw? Am faint fyst ni'n gweithio ar y dysil yma? Nes i gychwyn ffilmio ta 10 yn bora. Ie. A wedyn... Mae'n siwr yn un dyn, y bydd yn anach dydd. O, reit, oce. O, ti'n fflio roedd yna. O, ni'n fflio, mynd. O, ni'n mor productive. A be gys ti'n ginio wedyn? Cereal sych. Wrth gwrs, wrth gwrs. Reit, Gareth, diolch yn fawr am gael sgwrs efo fi. O, i'n braf, braf cael sgwrs bach. Dyn ni wedi siarad dipyn. Dyn ni wedi siarad ystalwm na. Gyda fi un cwestiwn arall i pob adra ac i chdi'r ysgwynwyr. Oce. Os fysa chdi gorfod bod yn hunan yn ysu efo celeb? Ia. Yeah. Pwy fysa fo? Sgadwch chdi feddwl am hwnna? Sra'i fi ddewis yn ymwneud. Mae hwnna'n gwestiwn anodd dydy, mae'n lot o bethau yw ystyried dydy. Achos ti'n gallu jyst mynd am rwy'n ti'n licio. O ran o ffa, fyswn ni'n dewis Brian May, dwi'n licio Brian May. So okay. Dweud Brian May yn gallu rhoi cyngherddau bach i fi, mysa? Na i dweud Brian May. Ok, cool. Ideal. Ie. Yeah. Pwy sa ti dewis? Chris Gwynfog. O, o'n i'n mwyn o pobol, o'n i ddim yn abod. Na, o'n i'n mwyn bod ni'n met. Ie, yeah, bendant Gareth, ond o'n i'n mwyn... Pwrpas hwn ydi pobl sydd ddim yn abod, da? Ie, yeah, I suppose. So, ond gai ateb y cwestiwn eto? Ok. So, efo pa celebs yn i'n licio hyn o'n ysu, a hyd yn oed celebs dwi'n abod, yr ateb, heb os,
fysa Hugh Fash. Na joc, Gareth yr Orangutan. Yeah! Iawn, yeah! Diolch ta! Hei, diolch ti Gareth. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r podcast yma. Diolch i Gareth am fod yn westau gwych. A ie, yeah, welwn i chi tro nesa. Edrych wrth ôl eich hunain. A goroswch yn saff. A ti thefyd Gareth. Ie, yeah, ta Chris. Nice. Iawn, wyl, ta-ra. Gareth chdi, ta-ra. A cael chi pob adfa. Gareth chdi, Gareth, ta-ra. Ta-ra. Gareth chdi, ta-ra. Ta-ra, Gareth, ta-ra.